estamos en un nuevo video. Aquí estamos con Estamos con mi mamá. Aquí. ¡Vete, mamá! ¿Qué? Un grupo misterioso, Ana. Tengo miedo. Al menos para que te recuperes la vida. No tengo miedo, que no. No, pero al menos para que te recuperes la vida, mamá. Ya no puedo sobrevivir otra noche más. Esto es mucho para mí. Es la... Ya me mataron. ¿Viste? Ana, tú puedes sobrevivir. Tú puedes, tú eres fuerte. ¿Se fueron? Voy a matar a los cultistas. En el día 38, no manches. Nos mataron. Ajá. De vuelta vamos a irnos al juego. Sí. Esta es la segunda vez. Ah. No voltear la cedra de Dina. ¿Cuántos días tenías? No sé, creo que ya subí a días. Ah, la salté bien altote. Ya se metió mi mamá, solo que no la veo. Hola, mamá. Se alcanzó para una clase. Te alcanza para la clase. Sí, también. Lo escucha bastante. Todo. ¿Ya me lo compraste? No. Ay, te voy a alcanzar para eso. ¿Por qué? Por los diamantes que tengo, ¿qué? ¿Qué clase es esa? Es la clase de linterna. Si nadie te ayuda, pues entonces yo te ayudo. Me meto manos acá. ¿De cuánto los pusiste? Ponlo de varios. Es linternas. ¿Nadie se mete? Ah, ya se metió otra. Ah, también un chico va a venir. Yo tengo... Rescatar a los 4 niños. Bla, bla, bla. No sé. Angelica Princess as a... Porque hay muchos árboles así. Bueno, No puedo enseñar mi saco. No, le digo Ana. ¿Qué pasó, mamá? Puedo enseñar mi saco. Ajá. ¿Qué tal, dónde? ¿Qué lo extraño? Gracias, abuelo. Se me está bugueando. Fogata vampiro. O sea, la primera noche no está el ciervo. Ajá. ¿No? ¿Eh? La primera noche sí podemos andar afuera, ¿o no? Sí, ¿Porque no está el ciervo o qué? sí. ¿Sí está el ciervo? No está el ciervo. O sea, sí podemos andar bien en la primera noche. Sí. Y en la segunda ya. Es que mi mamá no lo entiende, ¿verdad, mamá? No. Porque le da miedo salir por la noche. No, es que no sabía. O sea, es que, bueno, puede salir, pero a los ocultistas son los que tenemos miedo. Se me está moqueando todo. ¿Mm? Se me está moqueando todo.
Estamos con chicos que no conocemos, ¿verdad, mamá? No son nuestros amigos para que crean. Pues en una de estas vamos con una casita para buscar a la linterna ya tengo. No voy a buscar la linterna. ¿Qué estás haciendo, hija? Se me está moviendo, mamá.